Polísia Nasionál Timor-Leste halo ona preparativu tomak atu garante seguransa no kontrolu tráfiku durante serimónia fúnebre ba eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ne'ebé sei realiza iha loron sesta ne'e. Portavós PNTL, Superintendente Xefe Polísia João Belo dos Reis hateten, PNTL halo ona mapamentu ba dalan hotu ne'ebé sei uza ba movimentu kadáver saudozu Lú-Olo. Tuir planu ne'ebé prepara ona, hahú hosi tuku 7 ho balun dadeer, kadáver saudozu Lú-Olo sei sai husi rezidénsia Farol ba Komité Sentrál Fretilin, CCF, hafoin sei liu ba Kuartél Jerál F-FDTL, Palásiu Prezidensiál, Igreja Katedrál, ho misa fúnebre sei hahú iha tuku 10 dadeer, hafoin sei kontinua ba Parlamentu Nasionál no ikus iha Jardim dos Heróis Metinaro atu realiza serimónia fúnebre ikus. Polísia Nasionál Timor-Leste halo ona mapamentu ba rute ne'ebé aban sei uza hodi halo movimentu ba ita-nia mate-isin, Exelénsia eis-Prezidente Lú-Olo nian, ne'ebé husu apoiu ba sidadaun hotu-hotu, ba fatin ne'ebé mak aban ami sei blokeia, husu ita-boot sira-nia pasiénsia, ita-boot sira-nia vontade, atu labele liu fatin ne'ebá, tanba fatin ne'e aban sei blokeia, depois de prosesu remata, ita-boot sira bele kontinua uza. Kolokasaun efetivu hira, karik mais ou menus komandu sei hato'o efetivu másimu ka? Tuir planu operasaun ne'ebé mak iha, munisípiu Dili, apoiu husi Unidade Espesiál Polísia no Unidade Marítima sei fó esforsu tomak hodi halo seguransa ba eventu. Oinsá movimentu husi Metiaut, Metinaro nian? Ita koloka hotu ona ita-nia pesoál ne'ebá, inklui ba fatin serimónia ne'e. Oke.